Hello, hai làm sơ quan tini ni katal video wo. Tini wang em ni wan chung ya video klai ne ni but ang tini isa sa samong klai to mo ba no ma hai furu pishu na ne ang tini video check ka. Tini wo khang tam klai ne nai ke iko. Hai chicken pickle klai pi nai. Tam ni us ka ko ang je mane se ka ko ang no ma chicken pickle klai pi ne da abong ko tam kha chamang pai tha ka. Agar di pathai ja klai mani ang asa khas deu gi pokok tu da ya asa klai mani ama ang sa chunu sai petanga an logo ang sa khetek metek jana kere da ang shimene khetek metek sa satra ko da ang shimene poder pot klai chao da segang go am shoto klai mani bang no no kuno ka hai pano je poriwa ran baye puti ang am no no kuno je ko am no bang tini kuno nai da tiwo duita ko no kuno nai kai sang video klai tomang saya call phai nai manai call khai huru bo paro thangjak bula mane ani tu ko segang ni video wa manai je nu mani ang bai abo paro thangjak ke bo call khai huru ta mia mane mia isram ko jo boro mia mela chuli tong bula ga bo na apni beber ke saru ka ke video klai tomani pore ko khalai sinai hi sakata ke ang shoto klai bai na mane bahai in kha abono bangdong no phunjai khon kan tini wa ang no mo joto phunung nai ate ke shiko sana mo jubo mia khoroksa advice ramani ang abono belai no nan jota to ani je chole tomani je tabuk ang o koi kre belai no upset potre porwan shun go kulza hino dong te chate hino wan shuga pokro bakra sai tang ke thui bo maya chawi bo maya amte dong koi tong ko koi tu nang belai no tension depression no han man china ati ke tong ta ke mia ang pini advice kami belai no khanang ba kate ang je ngui tong ma pai amo pai a sa pai belai no ko tong ka azago kai se ko ang mo tong ma mani jeni ni bagai thik ya azagan men chiri ke kutule thane to rom di borok khanong khatam borok khano je borok bai no mane kok salai kok tam khati lai liya but pini tong khano nang sa chari ya ka ke nang shidi aboni ni bagai ka hamda hamya da jodi nang hamya ni saiman khangka bo bai nang sakok sanane na ya kesang kheni ni lama nang thang pai di hai ni samani amang lai na kok nang bakha te kai shen ka te beri besang teng sela besang ka kuma bukan na lai ni chuba na ni na jeng beri borok ni bo da ani sak paksa tong mai tong norok ani di rok mai tong mai rok phanong manu te an che okra sakra rok phanong ni manu da ani sak salai rok bagai ang sana mo jeng beri te hai na tong chu ya jeng musa sam khai na ni na beri besang ngai khlai mi ako ya beri besang ang phano je kono samong go jeng khlai na ni na ji kon thung kotor thung jeng sak pa sana ni na sak no ya phung bai pa sana ni na tini wang kai ke ang chicken pickle khalai phunok nai khalai phunya mane direct tabuk to ang kono rugoi nai chipini je pai khang ka tabuk boro direct karayo sipok saji nai ka ke tarpore o mane jotono mon bai khang ke afrang no phunok sinai ke pai tha jom ki nai jom ani video no tei ko norok ani video ro no nai tong mani bagai belai na hambai dan norok ni comment ro no ba ang ko dio norok ano jaja go hamja go ni samaro ke belai no bukhana go hambai norok ni hamja ma ano asabai tong mani bagai sing thik no sini mane ang to no sini ya phana ni manu kan norok to ano jotono sini tong go ke puno jaga ro no khangai ke kok saram sike kok ser ka thani kok sapai di ang wa dike tong mane jaja go ta kok lama ro go ke saya de ba mane lama ro ke sini ma ro ma lai khangai ke panu ya balu kha hai dai ni mane agi ni tol ko sapana ta busak se tong tong na ngai ke dan noro kun jaga ro ko ma lai khan ka noro pai mane noro anu sini tong go ke no to anu sini tong go be se sini go ka na noro kun jaga ro no thaba kok saga bu se kok sapai di akan ko bang pro saga do amte jaga no nung mani kok sana mu su mani happen no kok de sana saya ni ang sali ek jo ang kok sanai nó kok sapai ya butan se to mai mana ka kok sapai di pun la jina kudai ang ko ang sak sang nang ko to wan chu yan ang ko no khai no ke ang omo phai na mane jot pai mai pore ang no phunok se ni ti ko nana ka mu ya khogai tong
Tiang ko hanggang ke muya rong morok. Tiang ko phanya jagoro kre sing paisi ma jau. Ana na yang na ala. Banyak aja. Halaman. Tadi sadar saja na. Tadi sadar aku koma. Ma kolom ma thapa kana toman kolom ni. Ma ma khang sumaya ma an kolom teshi. Finally. Kau dia jegi, amegi. Aleng sak phai mo. Kau hinggang ke jala. Megi. Kau hinggang bo han jala tong phai bunyo. Bui rohon na chi. And chicken pickle ready. Obo hinggang ke. Oko am soto ni samani ang norong no. Ke. Oko. Mane omono repuran noi nai. Cikon kera kata rawoi nai batio sematon shu torna jaga kerini bagai. Ige ari taga ang bay pujuka ang tang macam sini. An bracelet nai thoka. Oh, kanu. Bisa. Phung ni mai che ko tak sa ngai om bay bak sa sini. Mai kujuka phung cái nang mai ma jana. Mau. Thang aja bayang ah. Yang beri. Omong hanggang ke Maggie. Tema sa tongo do abo hanggang ke Jackie kosong kotoma. Jackie Maggie ni bung phare ang sore jokun pure ka boro Jackie rokhoni phare jago. Modu ai rengge reng jago. Tungma ne tama jana sa tungkha o mia bai o shikango. No bati bai phaliya je no chini to tinya da ko. Gangang ke tolawo te bo tung fly. Hopom gue pura tebul tungga ham bisnar kutung matong tongna sa kosto sling bo tamai thepai manja jaya ko thepana hamani no rang ro sugian bagai thepai malayang ri matong maya khuju kamai jagra nang ta bugle an chicken pickle bai Orang saksi, besar tete. Abang kan ke giba kok do, ang dado, ceng do, mana cak hira kok giro beri song belang kan ke giro mana wo kan ke, abo bini bok kok no ang susu ina lagi, mana mungsang aro dawu ta. Tabok apa no, nang jesek pa no, jesek din, kono jangan mung tunggu cai ba. Omo bomo sedang hanya dia yoksi paksi. Oke.
Pigal ang tawgon fridge je sak toni chana mo song sai sinai je purang ke chana mo song wa purang sai sinai tunggu Video call lagi coba. boleh video call mày cứ tung masak ha khara 당장 많이 맞아 mày cái thanda cái mày hiện cái thanda mà nào đồ mua hiện cái thanda pana cũng pana pun bebas ni but mày hiện cái thanda mà nào rồi nó mày chấp mày dia bông mà Iya. bupur ke ya mẹ roti xong mà nè đã được bài thọ roti khắp 바나나 피클 반죽 추가 치킨 피클 반죽 추가 나도 커서만이 아버 등자 먹잖아 딱라이 버셔니 따분은 뿌려 타주고 뭐 마사나이 나도 노르이기나 해피? 수이 많이 खुजाता mau mai kujuk kah? Mah, tunggu. Ang di po ni mai ta macam saja mah. Enggak. Untuk ni kan perlu mana? Apa tam sini kah? Wak betul. Chicken pickle, dal, godok. Wak betul kan favorite. Angka buihai. Asyik mana mangsa rok bahan kamu asyik thok saja do. Angka akata putih. Wak betul. Pun bubuk rok. 또 부부 맛이 럭 망소 항자 럭 맛이 럭 근데 깡 한다고 망소 만에 제분 망소 또 반땅 안 손가락 가서 사이미야 맛이 가이강 사이만 그 진나고 봐 우리 시방 망소로 빠져 상관은 게 증나고 잖아 봐게 하고 그만 빠지 만에 맛이 녹산 봐게 심이 빠져 보다 만에 맛이 녹심 자고 이게 역 버려 자고 그래서 성이 자자야 만은 나나 별로 시더라 그래도 나는 망소 뭐역 버려 손가락 가서 타고 giá trị bán rồi mà thằng ai giật hay giá trị số một mà tổng này ăn kết thúc mày chơi bay kha ta có một trailer phải tổng hả anh cái xe ở đây tham gia tổng đó ta một cái mày chơi bay kha ngang cái mày chơi pro phone này thì tôi chán nào mày chơi bay kha ngang một trailer phải mà này lo gì đó tổng Tinin video seglo galak. Ang penting baca apa nama phone kan. Nai di pura piang kesak. Taju kolai.